Tab sis muab xav xav tau ob hnub no ces kuv ho muab tham tham rau nej cov ua niam ua txiv leej twg cov paub tab nej ua kab tshoob kev kos yom, nej ho paub los ho qhia qhia thiab. Kuv muab xav xav tau ob hnub ces kuv muab xav tias deb dhau lawm. Ntuj deb kev ncua ntev mus ob hnub los yog mus ob hnub ib hmo no ces deb dhau ces ntshe kuv sab laj rau kuv tus niam tsev thiab yog sab laj rau kwv tij cov ntshe yog thov kwv tij thiab thov niam thov txiv thiab thov cov coj uas coj kab tshoob kev kos tib si coj peb sawv daws mus kiag es nkawd yeej nyob nkawd pem ces peb cia li mus tham kiag hauv tsev es cia li thov lawv kiag xwb seb puas khwv koj niam. Cia mus thov kiag lawv cov ua neej ua tsav tias peb los nyob ntuj deb kev ncua ntev tso peb ua npej li nqis tsev hais na yom. Ces mus tham kiag kom hu ob tug me nyuam los ob tug yeej sib nyiam ob tug lawm ces peb cia li sib tham txog kev tshoob kev kos, yog lawv tias ua los cia li tib teg ua kiag xwb, ho yog tias rov siab tas zog tias phooj ywg vaj tse los txog quav niab tseem tab tom ua vaj ua tsev, mob hlwb kawg li, me nyuam los yuav yuav nyab li no mas ua rau txiv kuv laus mas noj mov tsis qab tag nrho li. Saib saib sij hawm koj niam. Yog yuav ua kuv cua ka loo zaj movie, yuav saib nyas thiab yuav saib sij hawm hli seb zoo li cas no. Koj tus me tub hu xov tooj los ces seb wb yuav ua li cas no. Kuv hais tias nyuaj nyuaj, ob yug cov phooj ywg thov txim na, ho muab tham rau hauv cua rau nej sawv daws cov saib, cov ua niam ua txiv, nej cov paub tab no xaiv los nej ho zam txim pub thiab. Kuv ces tuaj nyob xyaw mab xyaw suav xyaw nplog xwb ces tij laug Vaj los ho nyob ib kauj ruam no puag tim Nas Xiaub tim deb deb thiab, nyuaj nyuaj kawg nkaus li ces tsis muaj chaw sab laj rau kwv tij li thiab. Ces kuj yog ib qho uas ua li hais tej no ces muab piv xam ces ua li Hmoob hais, yeej yog plaub ntug tsis plaub ntug dawb yom tej laus hais xwb. Ces me nyuam los yuav txob nyab li no ces yeej pom zoo me nyuam yuav kawg tab sis mas ua li hais tsis pom qab piav sav yog pib txoj twg tuaj li lawm. Kuj xav tias kom me nyuam mus coj, me nyuam mus me nyuam xwb tso, me nyuam mus coj kom tau nyab los tso mam li mus fi xov thiab ho mam li wb mam ua niam ua txiv mam mus fi xov thiab mam mus nrog lawv tham. Tab sis muab xav xav tau ob hnub no ces kuv ho muab tham tham rau nej cov ua niam ua txiv leej twg cov paub tab nej ua kab tshoob kev kos yom, nej ho paub los ho qhia qhia thiab. Kuv muab xav xav tau ob hnub ces kuv muab xav tias deb dhau lawm. Ntuj deb kev ncua ntev mus ob hnub los yog mus ob hnub ib hmo no ces deb dhau ces ntshe kuv sab laj rau kuv tus niam tsev thiab yog sab laj rau kwv tij cov ntshe yog thov kwv tij thiab thov niam thov txiv thiab thov cov coj uas coj kab tshoob kev kos tib si coj peb sawv daws mus kiag es nkawd yeej nyob nkawd pem ces peb cia li mus tham kiag hauv tsev es cia li thov lawv kiag xwb seb puas khwv koj niam. Cia mus thov kiag lawv cov ua neej ua tsav tias peb los nyob ntuj deb kev ncua ntev tso peb ua npej li nqis tsev hais na yom. Ces mus tham kiag kom hu ob tug me nyuam los ob tug yeej sib nyiam ob tug lawm ces peb cia li sib tham txog kev tshoob kev kos, yog lawv tias ua los cia li tib teg ua kiag xwb, ho yog tias tsis tau ua no los kawg nim no muab ncua kom ib nyuag nrug deb zog, kom ntev zog kom wb ho tau tes wb thiaj li uas tsis ntxhov ntxhov siab thiab no. Koj puas pom zoo li kuv xav koj niam? Yog peb twb sib sib paub li no peb cia mus nyiag mus coj li thaum niam ntxawm Nuj Loob mas kuv xav tias ib ntsis niam thiab txiv haj yam chim thiab, tab sis pom pam ib peb mus coj niam ntxawm Nuj Loob, kwv Nuj Loob yawm txiv twb chim ces puag pem teb tsis kam los txais lub xo li. Thaum ntawd mas tau ho nyiag coj, ntxawm Nuj Loob niam tsis tau pub yuav, ntxawm Nuj Loob niam tsis tau pub yuav, yeej tias pub yuav tab sis kom ib ob xyoo ntxiv tso mam yuav no. Ces tseem nco nco ces Loob nkawd sib nco sib nyiam dhau thiaj li nyiag xwb. Ho yog tias ntxawm Nuj Loob niam nkawd yeej tsis txhob hais ntawd no mas cov me nyuam lawv tsis sib ntshaw mas tsis ua li ntawd. Koj seb, peb twb los txog tom kev lawm, ntxawm Nuj Loob tseem mob kiag dai dej lawm, Loob pom tso hauv xov tooj, Loob mob mob siab, Loob tias ces rov qab los no ces peb thiaj rov qab los ces sim no ces ntxawm Nuj Loob niam twb ceev faj ces twb ntshai ces twb zov rawv twb nqa pam los pw zov. Li hais li cas los nej cov saib pom los zam txim na. Kuv hais kev cai Hmoob ces kuv los yeej ib txwm nyob ob plhaw pem ob plhaw nrad xwb ces kuv yeej tsis paub kev cai Hmoob zoo thiab kuv yeej tsis paub kev cai Hmoob thiab. Tab sis txawm li cas no los ua li kuv hais os, peb ua tib neeg nyob ces kuv xav tias ib yam li kuv tsis paub los tsuas yog yus hais qhov dawb paug hais qhov ceev cai, es yus cia li mus tham rau niam rau txiv phwj hais tias mus tham txog kab tshoob kev kos seb lawv ho puas tau noj li cas rau li cas. Lub xo ces yus hnub yus mus tham ces yeej muab tag nrho rau hnub ntawd na, kom ho txhob nrhiav ob peb pab neeg es, nim no hais tias twb tos los lawm mas nrhiav ib pab mus fi xov no mas deb dhau ces nws nyuaj. Nyob rau pem los tsis muaj kwv tij thiab, ces yog ib qho uas nyuaj nyuaj kawg nkaus li, nyuaj siab kawg nkaus li na. Ces kuv kuj muab xav tau li ntawd ces kuv kuj hu xov tooj mus ntsis nrog Hlob Vaj, pwm xam nrog Hlob Vaj lawv cov tij me ntsis los Hlob Vaj kuj tias pom zoo thiab mas, pom zoo li koj ua kwv hais thiab, cav tsis cuag uas nim no cov kwv tij lawv los sab ub los na yom. Los sab ub los ces Hlob Vaj twb nrog cov kwv tij lawv mus ob peb rooj twb tsis ua cas, lawv nyob deb deb ces lawv los ces cia li tub ntxhais lawv sib sib tham sib sib yeem ne yom. Ces los txog ces cia li niam txiv ob tog cia li los mus sib tham tias, sim no ces yuav tuaj coj tus nyab lawm xwb, cia li tham txog ntawm kev tshoob kev kos lub txhooj los nqi xo li cas los yus cia li sib tham li ntawd xwb, tsis kom txhob muaj qhov tias coj los mas mus fi xov li qhov qub no na yom. Koj coj noj yuav coj ua mas tej tub ntxhais sib sib nyiam ces lawv sib coj los ces koj mam tso neeg mus fi xov mas mus tso neeg mus teem tshoob teem kos ces koj mam li ho rov qab nyiam lub caij lub nyoog zoo niam txiv ob tog sib tham npaj tau tiam thaum twg mas mam li ua, tab sis mas mam li ua tshoob ua kos, mam xaus tshoob xaus kos, tab sis mas muab xav xav los ces ntuj deb kev ncua ntev dhau thiab ces kuv thiaj li xav li tias ntshe yuav tau mus tham, ua li peb Hmoob hais mus tham nqis tsev hais kiag na yom. Li koj coj noj yuav coj ua, tus xuj no mas lawv ib txwm muab hais tiag tiag mas peb Hmoob tias nqis tsev hais no, nqis tsev hais no mas yog ib yam yus yeej nyiam lawv tus ntxhais ces yus mus tham, yuav yuav kiag es kom ho hu ob tug me nyuam los sib tham, ob tug me nyuam sib yeem, tsis yog ib tug yuav ib tug ces peb cia tham kab tshoob kev kos kiag xwb. Raws li kuv xav mas kuv xav li ntawd ces kuv kuj hu me ntsis mus nug tij laug Vaj, lawv cov ua tij paub tab los lawv kuj tias yeej pom coob coob leej ua li ko yeej tsis txhaum dab tsi os kwv, deb dhau ces kawg ua li ko los ua li ko no ces kuv thiaj pheej tseem saib saib sij hawm lub caij lub nyoog no thiab. Yog sib tham li ntawd ces ntshe tau hu kuv tus tub lauj rov qab los mam mus, los yog nws nyob nws pem peb mam mus ntawm no mus xwb los. Nws laj los ces nws nyob nws pem peb mam mus no mus xwb. Nyob ntawm koj txiv xwb seb puas tau mus sai, yog mus sai ces mus. Nws nyob nws tsis tau mus sai ces nws los no mas tab tom yuav txiav lub tus tsev no ces ob hnub no wb tsis khoom ib pheej nyob twj ywm, ib yam li wb tsis laib mus koom tais laus lawv ua plig los vim yog tias lawv yuav yuav xim mas yuav yuav ub yuav no ces tau hu rau Xub Zeb os, Xub Zeb, Xub Zeb nkawd twb los hais ces txhua txhua tsav txhua yam ces yeej kom yus mus npaj mus yuav, ces koj tsis nyob ces nyuaj tshaj plaws li. Ib hnub no mas khiav yuav khoom yuav hlau li no, hmo kuv mus los khiav mus yuav xaj ub xaj no rau lawv mas yus thiaj li yus yuav tsum nyob pab cam nrog lawv thiaj li, yus tsis nyob ces lawv tsis paub ua thiab na. Ces zoo li ntawd kuj nyuaj siab kawg tab sis lub hli no kuj muab saib saib sij hawm zoo nkaus li twb tab tom xiab tab sis mas li hnub no twb yog vas thib 23 ces tab tom yog 24 xiab 10 lawm. Ces ntshe yuav tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, yog tias npaj ib ob hnub no no mas kuv tsis tau khoom thiab. Mus thiaj koj niam tiag. Li nqig lawm yog lub 10 hli. Lub 10 hli kiag no ces nqig lawm, yog pais kiag ib ob tag kis neeg kis no mas tseem laib sis mas wb tseem cob dhau lawm, wb tseem tab tom yuav xaj lawv thauj kis phem tuaj thiab yuav kaus yuav ub yuav no rau lawv ua vaj ua tsev thiab. Ces nws cob dhau lawm ces ntshe yuav muab. Yog yuav ces wb tau mus pem Nab Thuam, yuav tau mus hu plig, tau mus nrhiav ub nrhiav no hu plig thiab yom, mus pem. Ces tsis muaj leej twg, ib tug neeg tseem ceeb zov tsev no ces tsis khwv lawm, dab cuab cov hluas twb coj lawv mus hauj lwm tas, twb qaub twb sab koob lawm na ho. Zov ces tshuav tais laus thiab tais laus thiab yawm nkawd tuaj zov, zov nkawd tuaj zov. Me tub nkawd nyob nkawd ua siab ntev nyob tos me ntsis es tos li ib ob txhis tom ntej, ib ob txhis tom ntej no kom ua lawv li cas los nkawd yeej nyob nkawd, nkawd nyob nkawd tso siab. Yuav lawv saib li thiab. Tsis saib li los lub tsev tau ua tiav ces kom lawv ua tsuag kom ntag no qhov no kom sib zog kom ua. Xav tias lub 10 hli, lub 9 hli no tag lawm vov tsev tas thiab. Lawv rov qab mus xov saud ces laib lawm. Xais tej tag los wb kuj xaj ces lawv thauj tuaj lawv ua lawm thiab, wb mus thiab tsis nyuaj siab na. Ho tsam no ces ib tug no ib thawv ntsia hlau ib poom xis los yog tsuas yog wb thiaj mus yuav no ces nws nyuaj nyuaj siab. Ces tham li ntawd rau hauv huab hauv cua na cov phooj ywg na, nej cov ua niam ua txiv ua tij sawv daws nej cov paub tab no xais cov paub tshoob kos los nej ho zam txim pub. Kuv ces ua li hais niag ib txwm tsis nyob nrog kwv tij thiab ho nyob loj leeb khwv noj khwv haus rau ub rau no xwb ces kuv twb koj tias wb de pham poob. Ua kuj tsis paub kev cai li thiab los nej cov ua niam txiv saib los pom zam txim pub na mog. Ho sau ntawv qhia qhia rau kuv thiab tias yuav ua cas zoo nkauj, yuav ua cas thiaj li tsis txhaum txoj kev txoj cai. Nej ho sau ntawv qhia, ces tsis paub li na. Ua li hais xav tau li cas ces yus cia li ua raws qhov yus xav, tab sis yus yeej tsis ua tsis kom, yus xav tias yus ua kom, yus yeej ua lub txhaum ntau. Rau qhov peb ua neeg nyob no mas ua li dag dag, peb kev ua neeg nyob mas xyov yog tus lawv yog neeg ncaj ib yam yus na yom. Zoo li thaum ub kuv cov me nyuam li Nkauj Nag lawv yuav txiv los kuv yeej tias kwv tij ces yeej yuav sab laj na, kwv tij yeej yuav sab laj, tab sis mas yog kuv nyiam li cas thiab koj nyiam li cas los wb sib tham ces wb tsuas muab haib kas rau kwv tij tias wb ob tug cua wb nyiam li no, thov nej tuaj pab wb, tuaj nrog wb, koom tshoob koom kos nej ho tuaj nrog wb pab nta me tub me nyuam lub tshoob lub kos, wb sib tham kom sib nkag siab ob tog niam txiv ces nws thiaj li zoo dua. Vim rau qhov kab tshoob kev kos no mas cov saib, kuv kuj tsis paub zoo tab sis mas raws li kuv pom pom ntau ntau rooj los mas pheej tso ua cov cev ncauj cev lus ces txawm thaum lawv sib tham tsis haum los lawv yeej hu ob tog niam ob tog txiv los nyob kiag ua ke, cim ntsej cim muag sib tham no ces nws kuj yog ib qho zoo thiab tab sis mas ua li hais kuv nrog tij laug lawv mus Nplog mas Nplog tsis ua li peb Hmoob no yom, Nplog mab sua mas lawv kom ob tog niam ob tog txiv los zaum kiag sib tham hais tias nej nyiam li cas me nyuam li no, koj yuav muaj li cas kuv muaj li cas, mab sua mas lawv ua li ntawd xwb yom. Tab sis txawm li cas no los peb yeej tuav peb txoj kev cai Hmoob thiab tab sis mas tej qho uas ho muab tuav tshaj los peb ho xyaum coj kom ua ib nyuag mus yoog li mab li suav thiaj tsis ntshaw ntshaw lus thiaj tsis muaj kev sib tu siab thiab na. Tias muaj dab tsi los peb ho sib tham qhov tsis cai dawb paug tias li no li no na, kuv nyiam li no li no, tej zaum txhooj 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 kos no los tej zaum kuv yuav sau li no li no los kuv tsis sau ua li thaum kuv tham rau kuv tus cua, kuv tsis sau kuv ua li no li no xwb ho kuv los tsis muaj thiab ces seb nej npaj tau li cas ces kuv noj li ntawd xwb no los yus tham tsis cai, ua raws li qhov yus tham ntawd thiaj tsis muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus. Kuv yog niag neeg nyiam coj kom ncaj ncaj li ntawd xwb. Tham li ntawd rau nej cov ua niam ua txiv ua tij sawv daws na, qhov twg ua kwv tsis tau paub txog los nej sau ntawv qhia qhia thiab. Kab tshoob kev cai, kab tshoob kev kos tej no ces kuv ces yeej tsis paub li lauj. Tsuas yog tias muaj dab tsi los yeej a xais kwv tij tab sis ua li hais xav tias yus ua kom qhov tsis yuam kev cai, yus ua qhov tsis lus siab leej twg xwb ces kuv xav tias sawv daws yeej yuav tau ib yam. Cas tsis cuag tej muab piv piv peb pheej dag dag, zoo li tej niag Suav tej uas los yog tej niag neeg txawv teb chaws Suav tej lawv los yuav peb tej ntxhais teb chaws no, raws li kuv pom pom ib ob rooj, lawv twb tsis tuaj, peb nyob Phav Lav Vej yeej pom na, lawv twb tsis tuaj ua nrog yus niam yus txiv tham na, lawv nyob puag pem Suav teb lawv cia xa 50 lab kij tuaj ces tus ntxhais cia li khiav ntaub ntawv cia li mus puag pem Suav li thiab xwb. Tab sis niam txiv, tab sis mas niam txiv tsis hais li. Qhov no mas peb ho tau muab tej no coj xav kom peb sawv daws thiaj li to taub, peb thiaj li tsis txhob sib ua plaub ua ntug rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, peb thiaj tsis ua nyuaj rau peb cov Hmoob, peb thiaj li, no, peb thiaj li sib nkag siab, peb thiaj li muaj dab tsi no los peb thiaj li tsis muaj kev sib cov nyom. Peb ho muab tej qho no coj los xav rau peb cov Hmoob, qhov no mas kuv hais phwj li sawv daws, Cov nej ua niam ua txiv sawv daws nej yeej paub paub kawg lawm los kuv xav kom peb ua kom sib sib ncaj ncees li ntawd na. Es txawm yog peb cov Hmoob, tsis hais cov nyob sab ub los nyob sab no, cov Hmoob nyob sab ub yam li sawv daws los no los peb sib tham kom sib nkag siab kiag ces peb ob tog zoo siab ces peb yuav li qhov peb zoo siab ntawd. Ho muaj ib txhia mas yog yus cov Hmoob no mas yus ib nyuag tsis paub kev cai li peb cov no na yom. Ib yam peb cov ua me nyuam ua kwv no ces yus mus ib nyuag ua txhaum zog lawv ces lawv tias o yus no mas saib tsis taus lawv ntag. Yus no mas mus mas niam tsis paub kev cai ces saib tsis taus lawv lawm tsis txaus siab li, yuav tsum kho qhov ntawd ua ntej tso mam li tham tshoob thiab. No mas zoo nkaus li muab ntsia mus ntsia los mas zoo nkaus li peb lam sib ua rau peb xwb. Ces qhov no mas muab tham phwj, muaj dab tsi no los peb ho muab piv los rau mab rau suav, muab piv los rau lwm haiv neeg thiab peb thiaj li mus tau deb. Peb sib hlub qhov no yog qhov zoo tshaj na. Kuv mas kuv yog ib niag neeg nyiam tham qhov cim cais xwb, nyiam tham qhov tias o, koj ua li cas zoo, koj nyiam li cas kuv nyiam li no, wb sib tham, o yog koj nyiam koj ces wb ua li no kiag xwb yom. Kom wb ob tog sib tham kiag no kuv mas yog ib niag neeg nyiam tham qhov dawb dawb paug li ntawd xwb. Kuv ho tsis muaj, yus ces yeej tsis txawj piv paj lug, yuav tawg paj txi txiv, yuav piav kom ua li tej laus hais kom muaj lub paj mas muaj lub txiv, yus tsis txawj piv lug ces yus yeej hais qhov tseeb tseeb, hais qhov ncaj ncaj ncees tias kuv mas kuv nyiam li no, koj nyiam li no, kab tshoob kev kos mas kuv yeej nyiam li ntawd xwb ho. Tham txog kev yus ib khub niam txiv los kuv yeej tham li ntawd, kuv yeej hais rau kuv tus niam tsev tias koj niam, kuv nyiam kom koj hloov koj coj no na, kuv muaj phooj ywg tuaj los koj coj li no, seb koj nyiam kuv coj li cas los kuv ho hloov. Kuv mas kuv yeej ib txwm nyiam hais li no rau kuv tus niam tsev os. Qhov tias peb ua neeg nyob mas peb hais qhov kom cim cais li no ces yus yog los yus paub hloov yus tus kheej, yus tus niam tsev los nws paub hloov nws tus kheej, nws zoo ntawd xwb. Saib sij hawm ces koj niam lub sij hawm los tsis tshua nuais thiab ces cia mam hu rau tub nkawd tso kom nkawd ua siab ntev. Kuv tab tom mob mob hlwb thiab ces ua siab ntev tau ob peb hnub kom ib nyuag sib zog tas li cas no los wb mam khiav mus yom. Peb me nyuam no ces yeej txaus siab yeej pom zoo ua li kuv hais os. Muab hais tiag tiag ces wb yeej yuav me nyuam siab kawg nkaus li thiab. Me nyuam ces wb yeej hu los nug tag tias puas pais kawm ntawv no los me nyuam tias tsis kawm lawm. Tsis kawm ces yog yuav nyab los no no ces kav liam yuav ces yuav rau thiaj li tsis nyuaj nyuaj siab thiab yuav rau kom yus mus pib nws lub neej nws thiaj li paub tias o, khwv npaum li cas thiab. Tham tau tau pem li ntawd rau nej cov niam txiv na, tag kis no ces sawv ntxov thiab xwb. No muab tau tau pem li ntawd rau nej cov ua phooj ua ywg ua niam txiv sawv daws cov paub tab no xaiv qhov twg kuv ho muab tham tham tom ntej tom qab hais lo lus twg tsis zoo nkauj hais tau tsis mloog los nej zam txim pub, tsuas yog muab piav ua kev tau pem xwb na. Zam txim pub nej cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav, ib yam li tias yog kuv cov kwv tij neej tsa nej pom los nej ho txhob ntxoov kiag tias o cas kuv niam tham npaum li ntawd kuv niam li hais li ub li no. Tab sis tsis yog, tsuas yog kuv piav tau pem rau peb mloog xwb. Zoo siab ntau rau nej cov ua niam txiv ua phooj ua ywg sawv daws cov uas niaj hnub saib saib kuv, kuv thiaj li muab tham tham rau nej sawv daws nrog kuv mloog xwb. Txawm li cas no los zoo siab thiab vam thiab cia siab tias muaj ib hnub twg tej zaum nej cov ua tij ua niam ua txiv yuav tsis tso kuv tseg, yuav los saib kuv ntawm no thiab los ua li peb Hmoob hais yuav los nrog kuv, txawm tsis muaj dab tsi los peb ho haus ib pas dej, kom pom kuv vaj kuv tsev pom kuv chaw nyob tias kuv nyob ruaj chaw qhov no qhov no lawm no na. Zoo siab rau nej txhua leej txhua tus.